Cakɛ wä mal nath mal kɛn diaal. Cakɛ wal nɛmɛ cäŋ kä 23 kä pay ŋuan bɛ thok nath. Tëëkɛ ŋa̱t mëë, tëëkɛ little background history mi go̱o̱r di kuën kɔn. Kɛ ɣöö thil mi la rɔ a tuɔɔk kɛ rɔɔd la duɔ̱ɔ̱r a tuɔɔk kɛ raan. Mi naan tuɔɔk rɔɔdɛ kiɛ mëë ci rɔɔdɛ tuɔɔk. Diɛ tuɔɔk ni kɛ 2001. Mëë tuɔɔk rɔ kɛ 2001. Luaak Kuɔth kä Nadhirin mi cakɛ jakä ɣöö nɛy ram thi̱n yɛ ka̱n Turalei kä Portland. Kä kɔn Nuääri diaal tëë ci ben mäni jur. Ram kɛl mi ci volunteer kä rɔaadɛ thil ram ci thiec kä ɣöö dee ŋu lɛl. Kɛ kui̱ nɛɛni kɔn tëë nɛɛ kɔn ti la bä. Kɛ ŋäc kɔn ni ɣöö nɛnɛ ciɛɛndan kiɛ jiɛɛndan kä Africa. Ɛ cäŋ ci gɔ̱a̱r a ti di̱ri̱ni ti luɛɛni da̱ŋ dhieec ti ci rɔ nɔak piny. Ŋot ti kɛ riɛk mi tɔt kɛ thok la ben cua̱ŋɛ. Kɛ kɔr gua̱th mi tɔt bɛ cä rɔɔdɛ adjust kɛ ɣän cä kɔn lät kɛ liŋ li̱th in ti kä Africa. Cɛ moc kɛ room kɛ ɣöö cä mi tɔt cä understand. So I'm very quick kɛ ɣöö bä ŋal gɛɛr. Tëë organization mi te thi̱n cɛ a luäk organization in tuɔɔk la̱t kɛ jɛ. Cɛ yio̱k yuɔr piny, yio̱k ti 30 kɛ wä ki̱t dan. A kɛn tëë kɔn ŋi̱i̱c kɛ cua thuɔ̱k kɛ pay wäärɛ mi tekɛ snow mi lɛm. Jɛn. Mëë ci nɔmɔ mëë cɛ thuɔ̱k mɔ kua̱c lɛ lar kɛ 2001. Kɛ year 2000 rɛy luaak mɔ mi cɔl Nadhirin kä Portland, Maine. Wil nɛy thi̱n kɔn kɔn ti thil kɔ pastor, pastor ɛ white man. Ko kɛn ɛ ɣöö dee a lak kɛ kɛ jiɔn. Cɛ gua̱a̱th ci Kuoth ɔ nyuɔthä ɛn ɣöö ben ɛ pastor. So bi raan bi ben. Tëëk ram mi a bi ben bi Kuoth kɔn nuŋ raan walɛ. From there ci ŋut tuɔɔk kɛ jɛn Kuoth ɛmɔ kiɛ ŋa̱c jɛ bä ɣöö tëëk ni te kɔn process. Ɣän puɔ̱nydɛ I'm aim at Michael Tenger kek ɣöö jɛ ramdan bi luaak Kuɔth ɣöö ben jakä wä nhial. Kä bɛ la̱t kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ nhök dee lɔ̱ŋ kɛ ciaŋ Kuɔth. Mi luni ɣöö ci luaak Kuɔth Nadhirin cɛ dee pɛn te dee mi ca ram kɛl mi ca diɛl thi̱n. Ɛ jɛn mëë ci Michael Teny mëë ci Kuoth yi̱k nööŋ ɛ puc. Cäk ni mëë ca wä jac wec mi dɔ̱diɛn kɛn ji̱ dhɔaarɛ. Kɛ ɣöö te nɛy kɛ go̱o̱r kɛ jɛ lɔ̱ŋ kɔn ji̱ Portland ɣöö kɔn thilɛ kɔ pastor. Ci nɛy Michael ci nɛy luäŋ kɛ ɣöö bi nɛy post gua̱a̱ i̱ tëë thi̱n cakɔ jakä bee kä Maine. Mëë cɛ cop kä na jal baŋ kä ni ben baŋ wi̱i̱ luɔl juac mëë cɛ cop. Cakɔ la luaak Kuɔth cakɔ la tetdɛ dee ni kɛ kuak diaal. So ci Michael cɛ la̱t cɛ tok. La evangelist mi di̱i̱t. Kɛ kɔr gua̱th mi tɔt kɛ 2001. Ca Michael Teny ca lak kä ba pastor. So cu lɔcdɛ tɛth ca ni lak pastor mi dɔ̱ŋ mi gɔaa. Ci nɛy bi lɛ ŋot kä under liŋ li̱th ni ɛ lɛl ŋu. Ɛ jɛn rɛy nɔm kä rɛy lak Michael Teny. Kɛ ɣöö ci luaak Kuɔth cɛ tek buɔ̱m di̱i̱t, cɛ tek ciaŋ. Kä Michael Teny ram mi ŋäc ruac Kuɔth kä tëëkɛ jɔw mi ro̱ŋ mi ɣööŋ. Ci liŋ li̱th jɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bikɛ pastor ji̱ di̱t mɔ mi pay lak ɔ bikɛ nɛ ben nɛn, bikɛ nɛ ben nɛn. Ci Michael cɛ kä ka̱m mi la go̱o̱rkɛ. Ci lɔcdiɛn cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ, so cakɔ yo̱o̱ tekɛ kɛ wat kä kɛ. Rɛy wat ɛ tɔ̱tɔ̱ cakɔ tekɛ wut kɛl mi nhɔk ciaŋ. Kɛ ɣöö liŋ li̱th ni ŋa̱c kɛ ŋɔak tin la nyin wecdiɛn tin dee tëk na kɛ tin la nyin kɔn dee kɔn kɛ go̱o̱r. Wut mɔ cɛ nɛy jiök nɛnɛ yɛn a. Thokdun cärɛ mi cä thiam piny somewhere. Bä yɛ go̱o̱r yɛ i̱ Michael Jiök kä cɛ thiaŋ kɔn nhɔk ni dee ni gɔ̱a̱r kɛ thok Liŋli̱th kɛ thok nath. Cɛ wee kä bä go̱o̱r. Wut bä cɛ wä go̱o̱r yɛ, wä go̱o̱r yɛ, wä go̱o̱r yɛ thok cɛ wä nööŋ. Thok cɛ nööŋ ɔ. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱thni kä kɔn nɛy ti cɔal i̱ nɛy ti ca̱a̱r. Dɔ̱ŋ la lät la kä da̱a̱ mackɛ. Kä ca go̱o̱r ba raan ba ka̱m credit ɛ. Mi ciɛ jek wi̱i̱ cu noc ɛlɔ̱ŋ ɣöö nɔmɔ i̱ lätdɛ ɣän dɔ̱ŋ biɛ cu ka̱m raar kä ram mëë bä ca̱r ɛmɔ kä jɛ. I̱ ca duundu kä ba ji̱ liak kɛ jɛ nɔ. Mëë cu ŋa̱t warɛga mëë ca thok nath keyboard mëë ca nööŋ ca judge pastor ni Michael Teny. Ci Michael cɛ download kä computer luaak Kuɔth. So cɛ ɣä go̱o̱r cɛ ɣä ben ŋi̱eec kɛ la̱tdɛ. Amäni mëë cakɔ tok bi nɛy gɔ̱r kɛ thok nath kɛ letter, I mean kɛ email ti tɔt. Kɛ ɣöö ŋäc nɛy ɛ thok nath ni wän kä ci bɛc i̱ wä nɛnɛ ba ku jɛ ŋa̱c i̱di wä nɛnɛ i̱ kɛɛy i̱ ba lɛl i̱di kä ɣɛc. In ku rɔɔd la ri̱i̱t kä ɣöö bɛ ku la ɣä kä kɔn. Especially kɛn ti la cɔal i̱ banɛ tin tian ni kɔn. Ti la kɔn ka cɔl i̱ bawal. Tekɛ la̱t bɛ juɛc. So cakɔ rɔ ŋi̱i̱c kɛ kɛ. Mɛ mëë cakɔ la̱t diɛn cakɔ ŋa̱c. We are the first kä Africa. We are the first kä main, I mean kä USA, Australia, mane wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn. Cakɔ keyboard mɔ cakɔ ŋi̱i̱c kärɔ. Kɛ ɣöö ɣän la jam nhɔakä ɣöö bä duɔ̱ɔ̱r bä nyuak na cien duɔ̱ɔ̱r ŋa̱cä. Kɛ ɣöö bä jɛ rɛl kärɔa i̱ jɛn ni i̱ ca bä ŋa̱c ni i̱ ken kɛ ɣöö ba liak i̱ jɛn ni i̱ jɛn ram ŋäc duɔ̱ɔ̱r nɔ. Nyin kä diaal la ka la̱t ɛ päär kɛ nɛy diaal kɛɛl. Kä ta̱a̱ kɛ kuɔk thi̱n duɔ̱ɔ̱r mi cien ŋal pal ɣöö mi cä duɔ̱ɔ̱r cä tok bä la̱t. La ja go̱o̱rä bɛ cop pɛɛdɛ kɛ ɣöö bɛ cop kä ɣöö ciɛ jɛn kiɛ jɛn. Ɛ no kɛnɛ yes ɛ kɛn la lät kɛ tɔ̱ rɛy tɛɛkɛ ni ciak kä all my program. Wanɛ mɔ ci Michael cɛ wä rɛy lätni kɛ tin la nyin luaak Kuɔth cɛ cuɔth kɛ nyin community kä. So cɛ mɛ la cɔl keyboard bɛ cɛ ŋi̱i̱c mɛ cɛ thok kɛ ŋi̱i̱cni. Ɛ cä rɔɔdɛ luäŋ kɛ ŋi̱i̱c. And then cä go̱r wä bä share kɛ gaat kɔn kɛ mänh kä diaal tëë kɔn tëë tekɛ program tëë tekɛ computer. Kɛ ɣöö ni dan ŋot computer kä ni ŋuan kä nɛy diaal. Kä thilɛ mi cɔal i̱ cell phone mi ca ni jek. Mëë cä nyuak kä la ja jak kä kɛ ɣöö nɛmɛ thok nath, nɛmɛ thok nath bä jak kä amäni thur ni kɛ wut in di̱i̱t in an te thi̱n kɛnɛ nyam in dan ti gaat, I don't know ni kɛ ji̱ ti thiee kɛ ji̱ Indian in thɔŋ mɔ. Inɔ. La yuɔ jak wi̱i̱dan amäni nath Gatluak Garaŋ ni nath ɛ ga̱a̱c kop nɔmɔ mëë ŋot kɛ kä Khartoum, cä jɛ kä dholi kä Egypt, cä jɛ kä na kä Kenya, kä Uganda, rɛy US kɛɛliw. Amäni Australia ɛ bä thok nath thi̱n, cä ji̱ kɛ cä kɛ jɛ kä duɔl kɛ kɛn discover at that time. So ci thok nath cɛ te thi̱n ala beri mi ca lat dɛ bä ca go̱r kä ca nhɔk kɛ mi nhiamdiɛn kuec kɛ gɔ̱a̱rɛ. Rɛwdɛ kuec kɛ kuëndi. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn la ja kuɛn ji̱n yɛn rɛwdu mi ci jek mi cäŋ ci gɔ̱r thok nath ca go̱r i̱ ba kuɛn kɛ kuec kɛ jɛ mindan te thi̱n. Lät kɔn ɛ thokdan cä ta̱a̱ kɛ thok juri kä kɔn i̱ kual cɔl ji̱ thɔk. Nhɔk kɔn ruacdɛ kä kui̱ kɔn ɛ i̱ tëëkɛ mi dɔ̱diɛn mi lip kɔn mi dee kɔn lat. Wanɛ mɔ mëë ci nɛy nɔmɔ jakä lätdɛ. Kɛ jɛn 2002 cu mäni 2004. That 2004 jɛn i̱ tuɔɔk ɣöö bä ŋɔak bä information ni thok nath bä kɛ jɛ kä raar. Kɛ ɣöö cä learn kɛ ɣöö mi ka̱n learn mi nhiamdiɛn ŋu mi bi tuɔɔk bɛ tekɛ question ti bi ben ti ba thiec kɛ kɛ cɛ kɛ bi läŋ kɛ mi luɔcɛ kɛ. That was the reason i̱ dan i̱ ŋi̱eec rɔɔdä kɛ jɛ, especially kä bawäli. Ciënydiɛn kɛnɛ kɛy ni tin yɔ̱a̱tkɛ kɛ ɣöö ba wuɔ̱thkɛn cua̱a̱ny i̱ kiɛ ba thärkɛn kɛk. Tɔ̱tɔ̱ kɛ very important ti go̱o̱r kɛ time kä raan. Kɛ thok nath mi keni tɔrɔ mi keni kɛ ŋa̱c diɛw te ciɛ dee luɔ̱ŋ kɛ i̱ biɛ lään. Ɛn jɛn mëë ci tɔrɔ mëë ci gɔɔ cikɛ jɛ cɛ cua ben bä. Dɔ̱ŋ mi tëëkɛ nɛy ti ŋot kɛ memory kä mi duŋ tit la gɔ̱a̱r thi̱n mëë te kɔn kɛɛl. Kä NCA website dee tekɛ Kumay Dɛŋ. La gɔ̱a̱r thi̱n kɛ jɛn nɔmɔ kɛ jɛn keyboard mɔ. Ci gua̱a̱th ɛmɔ cɛ wä kɛn gua̱a̱th ɛ bäär mɔ mëë cakɛ ŋɔak ɛ tɔ cakɛ kɛ la̱t. Lot wä nɛnɛ keyboard mɛ mëë bee no̱o̱ŋ Michael Teny kɛnɛ wut Liŋlithä. And I'm the third person. Ëë cɛ ca ben jek kɛ kɔrɛ. So cɛ lat wä cɛ ben ka̱n lat lat ci Michael Teny ci nyuur. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱thni ŋäcɛ jɛ kä tëëkɛ lät kɛ ti kua overload cɛ dee wä mi ŋi̱i̱c ni na. As long as ɛn teacher mi nhɔk ɣöö di duɔr di yɛ nyuak kɛ ni ku kɛɛl cɛ lat ɛmɔ cɛ cu ka̱n. Thɛɛ ram ci jiök, you just take it. Cɛ ka̱n kɛ carä kɛ rɔadɛ kɛ ɣöö nhɔakä jɛ bä dhɔlkä bä kɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö nhɔakä thok nath. Nhɔakä nuëë, nhɔakä cultural, nhɔakä custom kä kɔn. Duŋ la ka gɔ̱r kɛ duel gɔ̱rä mëëdan kä digri dee bɛ raar kɛ thok nath. Kɛ ɣöö kui̱ lɛ ka̱n la part thing, part time kä ji̱ mi kui̱ lɛ bä la̱t la duundu. Mi ken ni thok, mi ken ni nhɔk ciɛ go̱o̱r ji̱n nuɔ̱ɔ̱rä mɔ cɛ dee wä. Kɛ kui̱c mɔ ci thok mɔ cɛ wä raar. Mëë cɛ wä raar kɛ kɔr gua̱th mi tɔt kɛ rɛy kuäär ni da̱a̱k kɛ Baibol i̱. Ɣän cä ŋa̱t ni cɛ thok nath. I mean, cä päth cɛ wä thiam piny ca kɛ gɔ̱r kä Baibol. Cɛ päth ɣän cä kam raar. This päth tɔ ɣän la first person. Mëë tuɔk bä päth tɔ bä kɛ ŋi̱i̱c na nyɔk. Ɣän cä päth nuɔ̱ɔ̱r da̱ŋ wä rɛw cä kɛ kam raar. It take me a time, a long time a bär. Ku admit I make adjustment. Ku päth nuɔ̱ɔ̱r tekɛ kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Tëëkɛ päth tëë wal tëë pith kɛ ɣɛn ci nuëër. Tëë ŋäc kɛn kɛ. Kä tëëkɛ päth ti ca ben tok ti ca ben läth kä kɔn ɛ missionary, mëë ci missionary cɛ cop. Kä Nathɛr kɛ kä Kɔc Lual Thään. Cɛ bi ŋo̱r ɣöö kɔn ci kɔn bi lëë ci kɔn canɛ bi bath kä illusion. Ɛ go̱r yɛn päthkun ti ni̱n ti a beni. Bia wä nyuɔn thi̱n. So ɛ kä lath kä mi la cɔl Gregorian calendar. Bikɛ ca̱a̱t kɛ päth wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn ca päth kɔn ca kɛ ri̱t. Ca pay kɛl ca cu lath nhiam ala ɣöö jɛn pay kual cɔl i̱ tiöp kä kɔn ca lath nhiam. Ɣöö jɛn ba jɛn pay kɛl in ca guɔ̱ɔ̱r ɛ pɛt. Ala pay rɛw ci duɔ̱ɔ̱ŋ. Ci lɛni wä kɔɔr pay dɔ̱k ci pay ŋuan te kɔn thi̱n walɛ bä pay ŋuan te kɔn thi̱n. Cua li guak cuɛ guɔ̱ɔ̱r. Cu pay dhieec cuɛ ben kɔɔr la duet. Pay bäkɛl cuɛ ben la ko̱r nyoot. Cu pay bärɔw cuɛ ben, no, pay bäkɛl cuɛ ben la pay, yes, la ko̱r nyoot. Cu pay bärɔw cuɛ ben la pay yetni. And then cu pay bädäk cuɛ ben la tho̱o̱r. Pay bäŋuan cua tɛɛr. Cu pay wäl cua laath bo̱o̱r. Pay wäl kɛl cua kur. And then pay wäl rɛw cua tiöp in di̱i̱t. Tiöp in di̱i̱t mi lo̱n ɣöö jɛn la kɔn a lät Christmas la December. Jɛn la dee danɛ ca päth kɔn ca kɛ ben adjust kɛ jɛ. Kɛ tuk päth tëë wal kä lieth ga̱a̱cni kiɛ kä da̱a̱ŋ guɔ̱ŋni kɔn kiɛ kä rial maacni. Tuɔɔk kɛ pay bäŋuan. Kɛ ɣöö päth kɔn guur kɔn ni jiɔm, jiɔm mi put. Guur kɔn ni pi̱w ti la wä raar kä do̱n. Kɔn guur kɔn ni ɣöth ɣɔɔk. Ti ɣöth kä wi̱i̱ni kä bakä luɔc jɔk. Kɔn guur kɔn ni kɔc ɣɔaa. Kä guur kɔn ni leth ɣɔaa. Kɛn tɔ̱tɔ̱ ti la päth kɔn bä kä environment la rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ci kɔn kɛ dɛn kä ratdädiɛn. La pay a lath kɛ min la tuɔɔk rɛydɛ ba moc kɛ ciöt. Kä bi naar cu ŋi̱eec kɛ jɛ. Bi di̱t bikɛ a nyuur wäth gɔal ikiɛn. Mi ci pay tɛth bi kɛn ŋak nɔm ŋak. Pay bɛ tɛth mɔr, bɛ tɛth run nɔ. Ɛ jɛn ɛ rɔm kɛn ni rɔ. Tɛmɛ te kɔn gua̱th päth da̱ŋ rɛw. Te kɔn kɛ old version kä te kɔn kɛ new version. Mi lun kɛn diaal go̱o̱r jɛ wun nɛ banɛ kɛ ŋi̱i̱c gaat kiɛ banɛ kɛ ŋi̱i̱c rɔ. Kɛ ɣöö run mi tëëkɛ mi dee wä tuɔɔk dee raan ŋa̱c wun nɛ dee raan cuɛ ŋa̱c duunda, you are ready. Mi dan tëëkɛ mi ci kɔn wä tuɔɔk kä ŋa̱t kä Malakal ni pay na wä rɛy. Tëëkɛ dham ci wä päl, dham ci wä ŋun kɛ thok nath. Kä position mi gɔaa mi go̱o̱rkɛ ɛ nɛy ti ŋuan. Mëë cɛ tuɔɔk lɔ cu tha̱a̱ŋ wun ni gɛy raan gɛy ni mer waŋ raan gɛy ni thok ni kɛ waŋdɛ kɛ mer. La ti nyin waŋ ni kɛ mer kɛ kui̱ kɛ wun nɛ bɛl rɔɔdɛ ŋu mi ka̱n thok da ka̱n kulɛ lat kɛ jɛ kɛ wun ci mi gɔaa lɛ bä päl thi̱n. Kä kui̱ jɛ ni wal wä tëëk mi gɔaa mi dee bɛ rɛydɛ. You see that? Kɛ kui̱c mɔ a jɛn introduction go̱o̱rä i̱ bä la̱t. Kä introduction mɛ wä puɔth bä kɛɛliw kɛnɛ gɔɔydɛ kɛ no̱ŋdɛ kɔn ɛ Reverend Pastor Michael Teny Garkek. Lot do̱ cä vision dɛ cä follow, cä promote kä ɣöö tämɛ cɛ ben. Ala mi di̱i̱t mi la program in kulɛ thiak ɛlɔ̱ŋ kiɛ bi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä Lat Jɔk Dream. Kɛ Lat Jɔk Dream kɛn kɔn in lät kɛ jɛ jɛn organization mi lät organization mi mal mal. Mi ci mɔ a very aggressive ci gua̱a̱th ŋaŋ nɔmni. Jɛn gua̱a̱th development ni kɛ ɣöö ji̱n ram mɔ mi ji̱n ram mi leader thi̱n kiɛ ji̱ leader ji̱n volunteer. Kä ci ji̱n volunteer ji̱n gat kä ji̱ Eastern Nuer diaal mi la ji̱ ka̱ny. Go̱o̱r jɛ nɛnɛ bi involve rɛydɛ kɛ ɣöö ciɛ duŋ man ŋak ɛ duŋ man kɔn diaal. Banɛ ciaŋ banɛ bi ŋi̱i̱c kɛ ɣöö ram kɛl kärɔaadɛ ci wä ciɛ dee luɔ̱ŋ ŋi̱i̱c kɛɛliw. Min ku kɔn luäk tämɛ ɣöö canɛ tek kɛ jɔw mi lɛl a liŋ gua̱nh ti gööl. Cɛ kɔn jak ɣöö banɛ thiak. Kɛ ɣöö nɛy ti go̱o̱r kɛ li̱eŋ ɛ lar kɛ ɛ Baibol ɣöö nɛnɛ i̱ nɛy ti te ji̱th ɛ kɛ li̱ŋ. So ram mi tekɛ ji̱th bikɛ liɛŋ kä bi nɛy ti kɔn nhöök bi kɛn mi naan jek kɛn bi kɛn jek. Kɛ bi kɛn la̱t. Nɔmɔ jɛn introduction gua̱a̱th in wa̱a̱thin. In thopɛ introduction kɛ jɛ. Ɛ päth kä naath päth nuɔrä. Päth nuɔrä banɛ kɛ liŋ kɛ kuëndiɛn kɛ thok liŋ li̱ni. Kiɛ translation kɛ thok naath jɛn bärɛ lɔ̱ŋ. Mi luni nɛnɛ bä kuɛn kä chapter i̱. Dɔ̱k mɔ Kuoth ɛ nhɔk dee chapter kɛl kiɛ chapter da̱ŋ rɛw dee kɛ kuɛn today. And then dee chapter kiɛn dee kɛ nyɔk mi kuɛn kɛ. Kɛ nhiam a kan bok la cɔl kan bokdiɛn kan kɔn post kɛ ɣöö te di. Ŋa̱t di dan mɛ la cɔl online dan cɛ ril. Ji̱t di cɛ bec bec. Cäŋ ni kuën ca päl ca ci na lɛ kuën. Kɛ kui̱ kɛ canɛ riaŋ kɛ läri tin kɔn jɛ kɔn kɛ ti lɛl ŋɔ̱ɔ̱ŋ ni ji̱ kɛn. Ci tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ lɛ ago̱o̱ri bikɛ lɛ kuɛn bä kiɛ bikɛ lɛ liŋ. Nɔmɔ cɛ kɔn moc kɛ baŋ kä ɣöö nɛnɛ liɛŋ ni rɔ gua̱nh diaal mi nhɔki bi ji̱th piɛŋ. Kä ci ji̱ nhɔk bi rɛ̈t piny. Cien ti kɛ mi la luɔcɛ kä la latdä kä yɛ yɛn gaat maar diaal kä yɛn gaat kä diaal. Especially my children ti jäl kä rɛy duaar kɔn ɛ bo̱th dhol wee tuut wäl. Ti diaal ti ɛ jɛn kɔn dhuaaran i̱ lät kɔn ŋot ɛ yɔ̱ɔ̱c rɔɔdɛ ka̱n lat ka̱n päl ɛn thi̱n. Kä lat ɛ development mɛ kɛ kui̱ dhuaaran kiɛ kɛ kui̱dun kui̱ gankun. Kä thilɛ mi tɔt ɛ jɛ kɛ mi tɔt mɛ la na ruac ɣän ɛnɛ. Ɣän ni mi cɛ duɔ̱ɔ̱r lat dee ɣä moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi jiäk thi̱n nyin kä diaal ti lat ni mëë tuɔɔk ni kä Africa. Min jiäkä thi̱n dee ram muc Kuɔth mi dɔ̱ŋ thilɛ nɛy di nɛɛni. Dee rɛ ŋa̱c kɛn kɔn Kuɔth. Physical muc ji̱ la raan a jiäk nɛnɛ ji̱n ŋak i̱ ci mi gɔaa la̱t di you can take this. Kiɛ dɔ̱ŋ di raan di ŋuak di kɛ demand kɛ ɣän ɛmɛ mi la̱t jɛ ba kɔk kiɛ tha̱a̱ŋ nath la ti cien tɔ̱ raan la̱t kɛ. Kän kɛ cop kɛ ɣän puɔ̱ny ɛn bol wun. Ɣöö cä lar cä yac wal kä Nathɛr ɣöö ca bi kɔk rɛy Nathɛr ɛmɛ ɛ raan. Mëë te nɛy kɛ nɛy ti la go̱o̱r kɛ ɣöö bi ben lätni. Cä lar kɛ ca bi kɔk raan dee wec kä Nathɛr kɛ ɣöö ti̱ti̱ la kɛn wa päl i̱ rial. Mi cäŋ cikɛ päl kɛ ji̱ la kɛn wa päl kä gaatku. Ba dhɔrun kiɛ ba gaatku kiɛ ba wecdun ba wä kuɛth kɛ ji̱. Kɛ ɣöö tin kɔn in ci lat. Kɛ nyin ruali. Ci naath ci nyinkiɛn ci kɛ cam. Kɛ pɛl i̱ tëëkɛ mi lätdi kä naath kä nɔmɔ. Kä ma Kuoth ji̱ kɛ ji̱n dɔ̱ŋ ciɛ nyuak kɛ nɛy ti ŋuan kɛɛl ji̱n kɛ rɔ ŋäc ɛmɔ. Kɛ ɣöö nɔmɔ wi̱c ɛmɔ tɛ̈ɛ̈c ciɛ bi lat wec. Kiɛ ciɛ bi lat naath kiɛ ciɛ bi kam naath ti̱i̱ kɛ duer. Kɛ kui̱c ɛmɔ nyin kä diaal ti la̱tdä kɛ ti gɔw bä ti nhɔak kɛ tha̱a̱ŋdiɛn ɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn. Kä la̱tdä kɛ free. Cɛ ri min cä la̱t mi naan kä mɛn kɛ ji̱ mɛn ka̱n li̱ŋ ɛ täämɛ. Ka̱n li̱ŋ ɛmɛn wi̱i̱ tin cikɛ ɣöö thi̱n. Thilɛ ram mi ci rial mɛ yɔr piny. I̱ pɛk kɛ gath kä ka raan mëë thiec ɣän mɔ ci naŋ gua̱a̱k gir ɔ i̱ moc thurbilä kɛ gath. I̱ kiɛ ɣän i̱ run ci rɔl bi luɔ̱ŋ kɛ thurbilä thilɛ gath. Question tɔ ci ka bäkɛ kä Bol Bol cɛ ka thiec ina. La wa̱a̱ kɛ gath ɔ bä min lat bä wä lät kä raan. And then kɛ kɔrɛ bä luny dhɔrä kɛ nyin kä mi cɛ la gat Bol kɛ ni nɛ bä wee. Kɛn Kuoth a luɛɛl kɛn Kuoth a cuɛɛl kɛ jɛ. Ciɛ latdä wa kɛ gat ma di rɛ näk kɛ jal lɔrä baŋ cɛ kɛ ruɔk kä mɛ ci Kuoth a ka̱m mɛ di kulɛ puɔl. Kɛ ba kɔk yio̱w cɛ wee ciɛ mɛ dee gɔaa nɛ mɔ. Ɛnɔ ti ciɛ tɔ̱tɔ̱. Tekɛ thi̱n la latkɛ kɛ kiɛ ŋa̱ckɛ kɛ kä dɔ̱ŋ ŋäc tha̱a̱ŋ nath nyin ŋuan kɛ. Nɛy tëë kɔn tëë dɔ̱ŋ cä luäk rɛy ciɛŋnikiɛn kä tin lät kɛn kɛ. The same thing. Mɛ bɛ lat yɛ ɛ very important mɛ wa̱a̱ thi̱n ɛ bä wä thi̱n. Ɛ very important bi li̱eŋ bä biɛ ka̱n ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö jɛn ɛ part of learning. Ɛn duɔ̱ɔ̱r di learn rɛydɛ kɛ jɛ. Jɛn ɛ da̱a̱n di̱t kä ɣöö banɛ rɔ ŋi̱i̱c kɛ jɛ. So kä title ɛn bok ɛmɛ mɛ ruacɛ jɔɔdɛ bok päth ni Nuɔ̱ɔ̱rä. Kä part 2. Ruacɛ kɛ space, time, season, and the 12 month in cieŋ nath, which mean space kɛnɛ time kɛ kɛl, season bä kɛ ciɛ kɛ ruel kɛnɛ mäc kɛ tɔt. Kɛ päth da̱ŋ wä rɛw rɛy runä rɛy dhɔaar kä Nuäär. An integrated study of Nuer ecology knowledge, social life and cultural memory by Ustaz Bol Bol. Chapter 3, Space and Time in Cieŋ Nath, Season, the 12 month, Old and New Versions, and the meaning of the month. So the important thing tin kɔn ruac kɔn thi̱n, ciɛ kɛ min cia liŋ ni wänä, kɛ season ni ruac kɛ kɔn tɔ, ala ruel kɛnɛ jiɔm, kɛ mäc kɛnɛ tɔt. Ruac kɔn kɛ päth da̱ŋ wä rɛw, ciɛ kɛ päth cä kuɛn mindan. Tiöp, a bäni kɛ tiöp mi dɔ̱ŋ. Ruac kɔn kɛ päth tëë wal tëë la ɣööl kä Nuer Ancient. Banɛ ruac kɛ New Virgin kä päth ɛ pay ben rit. And then kɛ meaning of the month. Kɛ ŋu mi lot päth Nuäärä jɛ. Tha̱a̱ŋdiɛn bikɛ ji̱ kɛ study. Kɛ ɣöö tin bä kuɛn cä kɛ bi luäŋ ɛmɛ luɔcä kɛ thok nath kɛn diaal dɔ̱ŋ ba tha̱a̱ŋ kɛn. Ɛ tɛɛdi banɛ wä kä introduction. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r bä mi ci cam di̱t tha̱a̱ŋ gua̱th ca comɛ. Ɛn nɛmɛ bä lät jɔɔdɛ kɛ kɔr gua̱th. Nhɔk Kuothɛ. Lut ni nɛnɛ bä ja kuɛɛnä mi ci gua̱a̱th cɛ lɔr kiɛ ci puɔ̱nydɛ ci pual. And then bä lɛ kap cuɔ̱ŋ. Ko jɛn tëëkä chapter i̱. Tɛni banɛ kuën kan kä jɛn chapter 3 mɛ. Kä chapter 3 kä part 2. Jɛ gua banɛ kuën mɔ banɛ kan rɛydɛ. Banɛ wä pen kä conclusion. Banɛ tok kä introduction. Päli ji̱th piny gɔaa. Kä bi rɔ moc kɛ duni mɔ nhɔk mɔ bi gɔ̱a̱r piny. Kiɛ bi lɛ wä liŋ rɛy kathitɛ. Kɛ kɔr mi ti kɛ question kɛ kɔr ni ni tɔt bee tɔ. Bi kap raan ni mɛ cakɔ kap raan la program kä lat jɔɔ durim. Ko kɛn ti kɔn in la tin kua lat jɔɔ durim lɛ form kɛ kɛ. Mi ti organization bi lat mi daan in go̱o̱rɛ. Mi ji̱ pastor bi yik lät kɛ nyin luaak Kuɔth. Ci bi wä lat ni nyin tiathɛ kɛ thiathɛ politic. Lot do̱ ci yuɔr bändɛ cie bäl. Mëë ji̱ raan pay nan la dit gua̱a̱ yio̱o̱ni bi yik lät kɛ gua̱a̱ yio̱o̱ni wa i̱ thek kɛ question, you have to answer that. A jɛn i̱ bi kɔn lɛ liŋ te ɣɔw mi yɔl development kiɛ department ni rɛy kumä kä. Mi ci jiɛɛn ci ŋa̱t ci cut out, then ba ji̱ thiec kɛ mi lotdi. Ɛn jɛn. Kɛ nhiam bä yɛ kɛ dee thɔŋ mi tɔt bä kul wä kä introduction kä chapter 3 verse 2. Inɛy bi päl bakɔ tɛɛrɛ jɛ ni bä kɛ nɛy raar kä jɛ ni bä kɛ nɛy raar. Nɛy dee päl bakɔ tɛɛrɛ jɛ ni bä nɛy raar kä jɛ ni käny nɛy raar. Yak bi päl bakɔ tɛɛrɛ kä jɛ ni bä kɛ nɛy raar. Kä jɛ ni käny nɛy raar. Cua kuer wä diaal in thor wi̱c ji̱ kɛɛlɛ gɛr kuɔth nyi yiëël la ŋäth yɛ mut pa. So ci nɛy bi päl bakɔ tɛɛrɛ jɛ ni bä kɛ nɛy raar lɔ do̱n ɛnɛ min da̱a̱n ci Kuoth ɛ assign kɛ jɛ ɣöö you have to pursue ahead of your living, you have to do your part. Mi ro̱ŋ kɛ ɣöö i̱ bia nyuak yɛn nɛ ku. Ci nɛy bi päl bakɔ tɛɛr kɛ ɣöö jɛn ɛ bäk nɛy raar kɛ ɣöö jɛn mëë käny raar, käny raar cɛ wä dɔɔr, raan dɔaar ɛ dec dɔaar. And then ci tha̱a̱ŋ nath cikɛ ben jiɛɛn cikɛ wä kä refugee. Ci ka refugee mäni walɛ. Cɛ kulɛ lar ɛ wä nɛnɛ jɛn cikɛ ni bi päl bakɔ tɛɛr kɛ ɣöö jɛn ɛ bäk nɛy raar. Therefore, what does it mean? Lot ni wä nɛnɛ lat in da̱a̱n in ci mɛk kä ɣöö ba lat du ciɛ ɣän ɛ ram mëë cɛ mɛk ba teacher. Ɛ cäŋ ciɛ teacher mi cuɔ̱ɔ̱ŋ bä. So ɣän teacher gua̱a̱r mi da̱a̱n in ro̱ŋ kɛ ɣä. Then lot ɣä bä mi da̱a̱n in ro̱ŋ kɛ ɣä ba lat. This is one part kä ŋi̱i̱c nath. Ŋi̱i̱c nath ciɛ kɛl kɛ dup ti ŋuan. Nɛy bi päl bakɔ tɛɛr kä jɛ nɛy käny nɛy raar. Kä jɛ nɛy bäk nɛy raar. Ba kuer ɣän diaal i̱ thor bi ji̱ kɛɛl piny. Gat Kuɔth ni yiëë la ŋääth ɛ yɛ mut pa. Kɛ kui̱c mɔ banɛ kuën banɛ tok. Banɛ wä kä chapter 3 kä part 2, introduction. The study of space and time in Ciɛŋ Nath is essential to understanding the Nuer way of life, ecological knowledge, and social organization. Among the Nuer, time is not merely received, I mean conceived as an abstract sequence of day, date and numerical division. Rather, it is experienced through the land itself, through the rain and drought, wind and cold, the movement of the cattle, the growth of the crops, the rise and fall of the flood waters, and the rhyme of the village and cattle camp life. Meaning, ɛn ɣöö päth kɔn kiɛ päth Nuäärä ca tiɛɛr min cä lar mindan. Bäkɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan, ciötkiɛn bäkɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Ce̱tkɛ ŋu, ce̱tkɛ dɛ̈ɛ̈m nhial kɛnɛ rɛɛth, which is cold ɣɔaa. Ce̱tkɛ nhial, ce̱tkɛ jiɔm kɛnɛ kuac ɣɔaa. Kɛ movement of the cattle, ɣöö thuɔ̱k la ɣöö thuɔ̱k wi̱c kä bakɛ lo̱c jɔk. The growth of the crops, pi̱th kɛ bɛl. The rise and fall of the flood water. And then muak yiër kɛnɛ do̱ndɛ. And the rhyme of the village and cattle camp life. Ciaŋ na rɛy village nikiɛn, rɛy dhorikiɛn, kɛnɛ capital, kɛnɛ camp life rɛy ɣɔɔk, kä cattle camp. Those are the meaning of the month. Ti̱ti̱ ti cä kuɛn ti kɛn ni kɔn in luɔt kɛ päth Nuäärä. Kɛ ɣöö biɛ jek tëë kɛ päth ti cɔal kɛ, especially kuɛ lar kɛ rɛɛn, rɛɛn la pay, la ŋa, la dɛm tuɔɔk kɛ pay di. Tɔ̱tɔ̱ kɛ question ti ca thiec kä ca kɛ answer within. Bikɛ jek your long study. Mi nhɔk i̱ you are interesting bikɛ jek. Rɛɛn ɛ la mi nhial tuɔɔk dɛm kɛ pay ŋuan. Kä kɔn luɔt wä pay mɔ ca cɔl i̱ guak. So min dɔ̱diɛn i̱ wä wi̱i̱n puɔ̱t in da̱a̱n la put kɛ jiɔm. Wi̱i̱n ɛ jɛn ku la cä ta̱rɛ kɛ mi la cɔal i̱ lath bo̱o̱r. Kɛ ɣöö jɛn jiɔm nɛ min bi jiɔm bɛ kulɛ tuɔɔk. So kööl banɛ December banɛ ka̱n pay in da̱a̱n la kɔc kɛ ɣɔw. Jɛn kuanɛ lɛ cɔl i̱ tiöp kɛ jɛ. Movement of the cattle, pay wäl kɛl. Pay in da̱a̱n la ɣɔk kɛ ɣöth kɛ jɛ wi̱i̱ni kä Nuäär. Growth of the crop, ciɛk bɛl, ciɛk bɛl, ciɛk kɛ pay bäkɛl, wä ni kɛ pay bärɔw. Rise and fall of the water, of the flood water. And then ben muɔk yiër kɛnɛ do̱ndɛ. Kuanɛ lar muɔk yiër la bek kɛ pay di, bek kɛ tuk nhial kɛ pay bäkɛl. Bɛ te thi̱n ɛmɔ mi cɛ rɔɔdɛ jek kɛ ca pi̱w ti ŋuan. Dɔ̱ŋ bɛ ben la nyɔc. So bi nhial jiɛk thi̱n. Mäni mi ci pi̱w cikɛ ŋuan kɛn gua̱th ti ciɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. And then bi wä fall wee wä ben, bɛ tok kɛ pay bä ŋuan kɛ wä bi pi̱w wee mi wä kɛ piny. So kɛ pay wäl rɛw, I mean kɛ pay wäl gim. Ba bɔl nyiet kɛnɛ pal ti la nak kɛ ɣɔk. Ba kɛ tok rɛydɛ. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ ciöt mi cɔal kɛ laath bo̱o̱r kɛ ɣöö ci ɣɔw cɛ buay bi nɛy diaal laath rɛydɛ. This is what it mean. Tɔ̱tɔ̱ kɛn reason in cɔal kɛ ciöt ɛ kɔn Nuääri. In this sense, time and space are inseparable. Time is understood through place, and place is understood through seasonal activities. A seasonal is known not simply by its duration, but by what it is produced in human life and in the natural environment. Likewise, a month is remembered not merely by the name, but by its weather, its works, its movement, and its meaning. Jɛn banɛ ŋa̱c jɛ wä pay ca ŋäc kɛ ciötdɛ. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛ min tuɔɔk rɛydɛ cɛ kɛ jiɔm. Ŋäc kɔn kɛ min daan cɛ kɛ lät ti lät kɛ jɛ. Ŋäc kɔn cɛ kɛ jal in jäl kɛ kɛ. Ŋäc kɔn kɛ min lotdɛ. Tɔ̱tɔ̱ lot ni ɣöö kɛn, ɛ kɛn di, tin di pay di ɛ ŋa̱c kɛ kɛ ro̱o̱l Nuɔ̱ɔ̱rä. Nuer clan therefore represent more than a method of reckoning time. It is an indigenous system of ecological interpretation. It records the annual cycle of climate, livelihood, and communal life. It teaches when to plant, when to move, when to return, when to fish, when to harvest, and when to gathering for marriage and celebration. All this again, a cycle of the climate. Kä tëk nan tëk kɛ kɔn rɛy rolan. Jɛn ŋi̱i̱cä kɔn kɛ ŋu, ŋi̱i̱cä kɔn kɛ how to plan. Ɣöö bi piɛth, bi na piɛth. Ŋi̱i̱cä kɔn kɛ jal ɛn wäkɛ na toc kɛ luny kɛ na jɔk. Ŋi̱i̱cä kɔn kɛ lunydan jɔk dee wec wi̱i̱ni. Ŋi̱i̱cä kɔn kɛ mac in mäc kɛ na. Ŋi̱i̱cä kɔn kɛ ŋir bɛɛl. Kä ŋi̱i̱cä kɔn kɛ kuën kiɛ puɔt kuëni. Nɛmɛ jɛn ciaŋ cieŋ Nuäär rolan ciɛ kɔn Nuäär ci ɣöm dɔɔri. Kä ciɛ kɔn Nuäär Anyanya 1 wala Anyanya 2 wala SPLA wala IO. Kɛ kɔn Nuäär kɛ ruacɛ kɛ kui̱ Nuäär tëë wal. Kɛ kui̱ kɔn nɛ ciaŋdun yɛn nɛy tɔ̱. Mëë ca tuɔɔk ni ciaŋ ci yɛn a päl. I̱ bia wä gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn i̱ ku i̱ mëëdan i̱ duŋ ɣa̱a̱lä. Kɛ duŋ ɣa̱a̱li. So ci ŋu tuɔɔk wanɛ mɔ ci dhɔrun cɛ bath cia pɛn i̱ yiër cu. Then ba yɛ assimilate do̱r mi dɔ̱ŋ mi nhɔk ciaŋdɛ. Mi luni mi canɛ päth kɔn ti canɛ meaning ni kɛn canɛ kɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö ɛŋu mi lotkɛ. Ce̱tkɛ pek dɔ̱ŋ bä pek thi̱n kɛ kuën ɔ yɔɔ. Bä poth. Bi ram kän kuën thok Liŋli̱ni kän wä lɔcdɛ gɔaa. Bɛ wä kuɛn yɛn kä rɔaadɛ. Bɛ mi da̱a̱n lot ciaŋ päth ni kɔn bɛ wä jek. So jɛn mɔ kɔn banɛ wä kä number 2, season in cieŋ nath. In the Nuer thought, the year is divided according to environment change and human activities. So kä car in cɛɛr kɛ kɔn Nuääri, ruɔ̱n ca da̱a̱k kärɛw. Mi nhiamdiɛn, environment ta̱a̱ŋdan tekɛ, min tekɛ wecdan ko̱o̱t waak, lith waak, ben pi̱i̱ni raar. Kɛ liw tɔ diaal ɔ bapɛ kɛ environment change. Change kɛ weather. So kä human activities. Tin kɔn lät, tin lät ram raan kɛ cɛ kɛ ɣöö dhuɔ̱ɔ̱k. And then kɛ lät kuëni. Kɛ luc nath jɔk rɛy wi̱i̱ni. Kɛ kɛn kɔn lot ɛn tɔ̱tɔ̱. Season are not empty unit of the time. They are living condition. They are recognized through the state of the land, the direction of the wind, the presence or absence of the rain, the behavior of animals, the movement of the cattle, and the work that must be done by the people. Broadly understood, the New Year include the dry season, the rainy season, and transitional period between them. Transitional period is between rain kɛnɛ dry, lulu nɛ jiɔm, ɛŋa de ɛ ruel kɛnɛ jiɔm. Ko kɛn kɛ additional kä tɔt kɛnɛ mäy. Tɔt kɛnɛ mäy kɛ kɛn tin la two season. So tekɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛn da̱ŋ rɛw. Dämandan ni tɔt guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ gurɛ ni ruel. And then dämandan ni di̱i̱t ni mäy gurɛ ɛ jiɔm. Those are called transitional. transitional period between them. Each of these periods has social, economy, and ecology significant. The dry season is associated with the clearer skies, diminishing water level, wider movement across the land, fishing activities, and the information of cattle camp. The rain season, by contrast, is associated with the cultivation, thicker grass, rising waters, restriction travel, and the greater return to the village center life. Transitional period around the first rain, field preparation, the breaking of cattle camp, the maturity of crops, and the beginning of the harvest. All these things lat kɛn diaal kɛ kɛn kɔn tëë tëkɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri tëkɛ kɛ lat kɛ tëëdiɛn. So cikɛ wecdiɛn wäl cɔal i̱ dhɔriɛn ci kɛn moc kɛ ciöt. Kɛ ɣöö bikɛ piny kulɛ tit kɛ jɛ. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ pay ɛmɛ mɛ bi ben ɛ bi nɛmɛ bɛ tuɔɔk rɛydɛ, which is very good. Ci kɔn pär kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱ŋ ciekɛ nɛy ti bo̱o̱r. Kɛ ɣöö nɛy ti bo̱o̱r pay päthkiɛn bäkɛ kä nɛy ti la cɔal i̱ Greek. I mean, bäkɛ kä Roman. Mëë cakɛ kä kɛn päthkiɛn min dääk kɛ dɔ̱p ya jek kɛ kɔr gua̱th bä. Päthkiɛn te rɛydiɛn kɛ kieŋ ni da̱ŋ rɛw. Kieŋ ni da̱ŋ rɛw tɔ̱ wut mi la cɔal i̱ Julius kɛnɛ Augusta. So te kɔn kɛ pay mi la cɔal i̱ August. One of the king mi cɔal i̱ Augusta Caesar. And then te kɔn kɛ Julius Caesar, July. Päth tɔ̱ mëë tuɔɔk kɛ päth kɛ ciöt kua̱rikiɛn. Te rɛydiɛn kɛ pay kɛl mi la ciɛk mi Kuoth. Päth kɔ̱kiɛn, ciɛk kɛ kuëë lar February, buay ɣɔaa. Ɛn jɛn ca päthkiɛn kɛ muc kɛ ciöt, te ciöt kuth ni tekɛ thi̱n. Kä kɔn ciöt kɔn kɛ tin kɔn in tuɔɔk rɛy run in ɛmɔ kɛ ruɔ̱n kɛ ruɔ̱n kɛ ɣöö la raar repeat kä ben in luny jɔk. So kä chapter, part 3, the 12 month, päth da̱ŋ wäl rɛw. The new year is composed of 12 name month, each carrying the meaning deriving from observation and long experience. These names are not arbitrary. They reflect the environment and the activities proper to the particular movement in the annual cycle. Some months are marked by the cold wind, especially December. Some by the extreme heat, especially February. Some by the first rain, especially pay la cɔal kɛ guak. Some by the growth of the crop. Banɛ jek in pay ciɛ kɛ bɛl, ce̱tkɛ pay la cɔal i̱, pay bärɔw la cɔal kɛ ŋäri, kur nyuɔt. And then some by the heavy rainfall, especially kɛ pay bäŋuan, I mean pay bädäk la tëëkɛ nhial mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Some by the harvest, especially kɛ pay wäl in cɔal i̱ la bo̱o̱r, ba la bɛl ŋɛr kɛ kɛ jɛ. Some by the fishing, especially pay la tuɔɔk ma yiër kä dier kɛ diɛm, kɛ dier kɛ thuk lali, especially rol Gaa-jiök, tëëkɛ lal ti ŋuan kɛnɛ diɛm ti ŋuan ti la dier kɛ pay wäl kɛl. Kɛ ɣöö jɛn ca go̱o̱r bi rɛc bikɛ wä yiër ba kulɛ ŋak puɔli. Kɛ ɣöö rɛc ɛ tɔ̱ ba kulɛ cam i̱ ruel. Mi ci ŋɔak diaal cikɛ dak ba puɔl kulɛ may. So jɛn pay la tuɔɔk kɛ may yiëri. Ŋuani jɛ tuɔɔk kɛ ɣöö ba yiërkiɛn bi kɛn kɛ wä di̱i̱r, ba rɛc ba kɛ wä gaŋ. And the re-establishment of the cattle camp. So kɛ ɣöö naath wi̱i̱ni a jɛn pay wäl kɛl ɛmɔ bä. Bi na wä wi̱i̱ni ti thia̱k ala wi̱i̱ jam. Ti bi na wä liep thi̱n. Mostly la te ni ŋuɛ̈tni dhɔɔli, ŋuɛ̈tni dhɔɔl kɛnɛ ŋuɛ̈tni nyiee ti tɔt. Ti la ɣɔk kɛ ŋa̱ckɛ. La kɛn ŋot ciëëni kɛn nyi̱di. In this way, the calendar preserves indigenous knowledge in practical form. Number 4, old and the new. This is very important for us to understand this part of reading, old and new, in the new version. The Nuer month may be presented in both old and new version. The old version belong to oral, traditional, and direct ecological knowledge. In that understanding, the months are remembered through their practical and environmental characters. The new version often appear in educational and written context where the Nuer calendar is related to the Gregorian calendar. Both versions have value, but the older meaning must remain center. Lot ni ɣöö ca jiök kiɛ ca jiök ni ɣöö jɛn kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw ti kä mi la cɔal i̱ old kɛnɛ new päth ëë wal. Ti la̱t i̱ mi dan ɣöö la tuɔɔk kɛ pay bäŋuan ɛ wä piny ca kɛ tuɔɔk kɛ pay wä rɛw. Jɛn ca lar ɛ ɣöö jɛn ɛ oral. Ɛ oral direct ecological knowledge. Kä ji̱ wec ti cɔal i̱ ji̱ wec. They don't care for whatsoever mi dee tuɔɔk rɛydiɛn. Kuɛn kɛn kɛn nɔ. Kɛ ɣöö kuɛn kɛn ni kɔc ɣɔaa kɛ leth ɣɔaa, kɛ jiɔm kɛ pi̱w inɔ. In that understanding, the months are remembered through their practical and environmental characters. Päth kuakä tit kɛ tin kɔn in tuɔɔk rɛydiɛn. The new version in kual pay tok ɛ pay gɔr kɛ 50 something, 20th century, which is 1912, 1916, ɛ wäkɛ 1940. The new version often appear in educational and written contexts. Lot ɣöö ca la̱th duɔ̱ɔ̱p gɔ̱rä ɛn ɛmɛ, where the Nuer calendar is related to the Gregorian. Kɛ ɣöö mëë ca bi ri̱t missionary, ca kɔn la̱th nhiam kä ɣöö päth kɔn ba kä ca̱a̱t kɛ päth wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɔn ci kɔn bi confuse rɛy lätni tin kɔn tin la̱tkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuëë lar, for example, ci kɔn Christmas dee la̱t kɛ pay wä rɛwdan ëë wal. Kä jɛn ɛ la̱t kɛ jɛ kɛ pay wä rɛw ɛmɛ. Dee kɔn tekɛ ro̱l mi dɔ̱ŋ mi ciɛ ro̱l bunyni. Kä nɔmɔ go̱o̱r ɛ la̱t mi di̱i̱t kä nɛy ti ci gɔ̱a̱r. Ti dee la̱t kɛn kɛ dee ri̱t kɛn cikɛ daan nɛy ti la̱t kɛ lät go̱lä. Ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö mëëdan thil mi cak ŋa̱c ni jɛ. A ɣöö kɛ päth kɛ ti thi̱n. A ɣöö kɛn kuakä la, a ɣöö la ŋɔakɛ tuɔɔk rɛydiɛn. Mi tëëkɛ ciɛr kueer, ciɛr pi̱i̱th cikɛ tuɔɔk, ɣöö ciɛr pi̱i̱th cikɛ päl. Ba la nɛnɛ nhial cɛ thia̱k dɛm. Bi nɛy ti di̱t bikɛ wä ciëëni kɛ ɣöö ba ka̱a̱k ba kɔn rialikä. Inɔ. Thaacnikiɛn bä kɛ nhial, thaacnikiɛn bä rɛy jamni, thaacnikiɛn bä kɛ ciaŋ pi̱i̱ni. A jɛn ta̱a̱ŋdan ɛ yiɛn nuɔ̱ɔ̱ri wi̱i̱diɛn män mi ciɛ walɛ mɛ can mɛ ruac kɛ kɔn. Lot ni nɛnɛ, guɛc kɛ ni ta̱a̱ jiɔm put dee di walɛ. Kä ŋu mi bi tuɔɔk bi nhial bi dɛm. La kɔn a ŋäc la lat ciɛ kɛ wukida. Ɣöö canɛ bin dieth kä refugee camp. Ŋäc nɛy tëë kɔn tëë la tuɔɔk kä gua̱n ni nɛɛni kɛn man ni nɛɛni tëë ŋi̱i̱c kɛ naak kɛ kɛ. So luɔt ɣöö kɛn ti ciɛ kɛ ti̱ti̱ ti ca la̱th thi̱ kiɛ ti cä la̱th thi̱ rɛy kuäär ni buɔk ɛmɛ. Mi lun ɣöö thilɛ mi nööŋ raar rɛydɛ. A jɛn ciaŋ nuɔɔrä mi da̱a̱n in cieŋ kɛ kɛ. Ti̱ti̱ ɛ kɛn bärjini kä päth wal kɛn päth thia̱k ti. Banɛ ben kä 5, kä number 5. A description and meaning of the month. Min lot päthɛ. Ɛŋu? Okay, description and meaning of the month. Ba nɛ tuɔk kɛ 12 in Tɔt. 12 in Tɔt associate with the cold weather and the opening of the new year cycle. This is what 12 in Tɔt mean. Pɛt, the hottest month in the Nuer land. Mun Nuɔrä kɛɛliw, pay mi cɔal i̱ Pɛt. A pay mi leth leth, yɛn kual cɔl ɛ Pɛt. Mi luni nɛnɛ Pɛt na. I̱ yɔm wanɛ wä kä number 1 kä 12. 12 puɔ̱nynɛ jɛn ɛ ciaŋ kä wä nɛnɛ ci ɣɔw ca tiöp tiöp. La tëëkɛ jiɔk mi ci naar nɛn, mi ca nɛn, mi ca naar nɛn thi̱n. Duŋ bä kɔn kɛ thurbiɛli mëëdan. Dee naath la̱a̱k kɛ lär kɛ wä nɛnɛ i̱ jiɔk mi bɛ jiääk i̱ yɔ. Min dɔ̱diɛn kä 12 min lotdɛ. Lotdɛ ni wä nɛnɛ la piny la ja tiöp kɛ. Ɛ ɣɔk ce̱tkɛ thok wath la ɣɔk mäthin. Ko ci pi̱w cikɛ loc yiëër ŋot duɔw kɔcɛ. Math dan mäth kɛ ɣɔk yiëër. Thok yiëër mɔ kɛɛliw. Bɛ tekɛ ŋuɛny mi di̱i̱t. Bɛ tekɛ ŋuɛny mɔ, ŋuɛny cop ni ɣɔk. Lot wi̱c ca dup diaal ca kɛ töp. Amäni thok tuɔɔc. 12 mɔ, lun ɔ jɛn pay mi kɔc kɔc. Kä mor. Jɛn ni cold weather bä rɔ la ran tuɔɔk kɛ thi̱n kä jɛn ɛ open new year. Lot ɔ ba ruɔn ba yɛ tuɔɔk kɛ jɛ. That is it. Lot is simple to understand that. Pɛt. Ŋäc jɛ puɔ̱ny a Pɛt ciɛ kɔn Nuɔri, paydan pay ɛ Pɛt. Pɛt ɛmɛ kɛ ro̱l ɛ wal. Kulɛ thilɛ ro̱l an ca riöpɛ. Kɛ ro̱l ɛ wal lot ɔ jɛn la naath te rɛy tecni. Kɛ ɔ jɛn näk ɛ naa kɛ leth. Kiɛ bia te rɛy da̱a̱l kä lɛt, rɛy lɛtdɛ. Pay ɛmɛ ca nyier ca kɛ mut kɛ jɛ ro̱l Nuɔrä, thilɛ nyam la mɔtkɛ. Kä thilɛ buɔl la puɔtkɛ. Kä thilɛ ŋa̱r la ŋa̱rkɛ kɛ wä jɛn ɛ pay mi leth ɛlɔ̱ŋ. That is why cɔalɛ Pɛt. Banɛ wä kä pay 3. Pay 3 Nuɔrä kɔn a cɔl pay 3. Cɔalɛ Duɔ̱ɔ̱ŋ. Duɔ̱ɔ̱ŋ is the month of anticipation after severe heat. Lot ɔ Duɔ̱ɔ̱ŋ bɛ kɔɔr pay mi la cɔal kɛ i̱ Pɛt. Lot ɔ jɛn bɛ kɔɔrɛ. Cɔalɛ Duɔ̱ɔ̱ŋ. Duɔ̱ɔ̱ŋ mɛ kɛ meaning dɛ. Ɣöö Duɔ̱ɔ̱ŋ dan cɛ duŋ ni ŋuak juaacni, juaac diaal tëë kɔn tëë ci pi̱i̱ tin te rɛy dɔaar. Te ŋuak kɛn cuŋä kɛn päth diaal ɛ tɔ̱. Mi ci Duɔ̱ɔ̱ŋ mi cɛ ben. Lot ɣöö bi juaac diaal bikɛ tɛɛth bikɛ rɔ buɔ̱k. Kä bi ŋuak kɛn diaal bikɛ pɛn piny thilɛ yiet mi bi ŋot wi̱i̱ ŋa̱t kä wi̱i̱ juac ɛn ɛmɔ. Nɛmɛ ɛ one of the meaning mi banɛ ŋäth mi pay cɔal i̱ Duɔ̱ɔ̱ŋ. Pay ɛmɛ mi cɔal i̱ Duɔ̱ɔ̱ŋ ɛ jɛn mi cɔal kɛ ciöt wut mi la cɔal i̱ Duŋ. Wut mi cɔal i̱ Duŋ, Duŋ Läŋä. Tin kul ciëën Duɔ̱ɔ̱ŋ kä ciëën Läŋ. Kä Gaa-jiök kul ben thi̱n. Ɛ jɛn tekɛ ciöt ɛmɛ cɔal ɛ Duɔ̱ɔ̱ŋ, cɔal jɛ kɛ kui̱c ɣöö nɛnɛ dap kɛ jɛ kɛ pay ɛmɛ mi cɔal i̱ Duɔ̱ɔ̱ŋ. Dɔ̱ cɛ wä lɔcdan. Banɛ ben kä Guak in la pay 4, ɛ jɛn Guak te kɔn rɛydɛ mɛ. Kä diɛw jɛ tämɛ ciɛ kɔn nɛy di ben rɛy dɔaar, ɣän thilɛ nɛy di ŋa̱c kɛ Guak kä ɣöö Guak ɛ jɛn ci tɛɛthɛ. Ŋäc kɔn kɛ thok Liŋli̱th ɣöö cɔal ɛ April. April puɔ̱nydɛ thilɛ kɔn ŋäcdɛ, thilɛ kɔn meaning dɛ mi dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. April bi ɛ ŋa̱c Gurik kɛnɛ nɛy tëë ciɛ wä translate la Liŋli̱th kɛ ɣöö ca ka̱n ala ɣöö ca incorporate. Ca pay wec muɔ̱ɔ̱n. Tëëkɛ different meaning. Then paydan ɛ Guak. Guak ɛmɛ ɛ jɛn paydan la ya tëë bɛ ba̱ny piny kä Duɔ̱ɔ̱ŋ. Ni̱n tëë kɔn tëëkɛ nhial mi cia liŋ mëë pay kööp pay däk kä tëëkɛ nhial mi dɛm kä tiɛɛr guɔ̱n. Ɛ kä cɛ dɛm bä mäni kööp. Pay ëëdan a ni nhial ëë ci dɛm thilɛ meaning mi lotdɛ. Mi dɔ̱ŋ ca moc ciök nuɔ̱ɔ̱ri i̱ cɛ kua pay malä kiɛ buɔw tekɛ ko̱r kiɛ luäk kɛ ni naak kɛ ŋu. Cikɛ thuɔɔk kɛ tin kɔn tin dɔ̱ŋ ca lat kɛ ka̱n kɛ liŋ i̱ ca kɛ lat kä diɛw jɛ kɛ ruac wi̱c mi tëk i̱ lar kɛ ɛ wut ëëdan kiɛ ciek. Pay cɔl duɔ̱ɔ̱k tëëkɛ nhial kɛl mi la dɛm rɛydɛ. Nhial ɛmɔ cɔal ciötdɛ luäny tuɔɔy. Ɛ jɛn pay mi la nhial ɛ nhiam la tuɔɔk ɛ thi̱n kä cɛ la bi nhial mi di̱i̱t. Luäny tuɔɔy, tuɔɔy ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö mëëdan thilɛ ɣɔw ŋɔak ti ŋuan ti te thi̱n. Kɛ ŋa̱t ti la ta̱thkɛ, ti ta̱thkɛ ci ta̱thdiɛn kɛ dha̱a̱r. Ba kulɛ moc kɛ ciök da̱ŋ diɔ̱k. And then ba bɛl kulɛ tɔ̱w kɛ jɛ. Ba kulɛ giɛk ba thokdɛ ba gäk kɛ kui̱ ɣöö ci kun kɛ bi cam. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi wä nhial dɛm ɔ mi kɛ tuɔɔc ti raar bɛ tuɔɔc tɔ̱ ba kulɛ luäny. So cɔɔl duɔ̱ɔ̱r jɛ luäny tuɔɔc. Kä nhial kɛl mi la dɛm kɛ pay diɔ̱k, which is kɛ duɔ̱ɔ̱ŋ, kɛ pay mi cɔal i̱ duɔ̱ɔ̱ŋ. This is one you can educate yourself. Mi wee wä tekɛ exam, wee wä jek somewhere. Ɣöö pay ŋu min cɔal, min la cɔal kɛ, min la tuɔɔy, min la nhial ɛ dɛm thi̱n kä ba cɔl i̱ luäny tuɔɔy. Biɛ ŋa̱c jɛ pay diɔ̱k kä cɔal ɛ di, cɔal ɛ duɔ̱ɔ̱ŋ. So banɛ wä kä pay ŋuan ɛ la guak, pay te kɔn thi̱n ɛ cɔal ɛ guak. Ɛ ɣöö juac diaal cikɛ guak kɛ ɣöö cɛ kɛ ku buth kɛ rɛl naaw. Kä cikɛ ku thiap, cikɛ dhiap. And then cɛ kɛ nɔɔr, cikɛ ben ɛ la mun. Juac diaal cikɛ guak, jɛn mi cɔal kɛ jɛ guak. Ŋuak diaal tin te thi̱n cikɛ guak. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɔ bi nhial bɛ dɛm cu tok. Kä bɛ mun jakä kɔcɛ. Kä bi puɔ̱r bɛɛl bikɛ ben kɛ ɣöö ba ka̱a̱kiɛn ba kɛ ben clean up. Kiɛ bikɛ cu piɛth thi̱n. Kɛ ɣöö pay ŋuan dɔ̱ŋ derɛ tekɛ ŋaŋ nɔm rɛydɛ. Ji̱ ram mi da̱a̱n in kui̱cɛ bi wä kɛɛl kɛ mɛ ca lar ɛ bokɛ. Pay ŋuan ɛ pay pi̱th mi la pi̱th kɛ naa. Kä your exam mi wä ben biɛ jek wä nɛnɛ biɛ lar wä pay in la pi̱th kɛ naa ɛ guak. You got it correct. Pay la tuɔɔc luany kɛ thi̱n nhial. Biɛ lar i̱ duɔ̱ɔ̱ŋ. You got it right. Okay, wanɛ kä pay dhieec ala duet. Duet, a transitional month associated with gathering cloud and return toward village life. Duet puɔ̱nydɛ jɛn, mi ŋäc yɛn mi la cual mi niɛŋdɛ ɛn duet. Kä yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ cia luɔt bi ŋa̱c kä dee nɛy ti kɛl ŋa̱c mi kɛ nɛy ti ku pay attention kä min kä luɔt ni päth kɛ cä ruac kɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ kɔr gua̱th ëë ci wä bä kɛ run dee ci wä. Duet puɔ̱nydɛ jɛn cual kɛ jɛ duet kɛ la̱t di da̱a̱n in tuɔɔk thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱th la pua̱a̱r la kɛ raar tuɔɔk kɛ wä bar rɔ ma̱a̱t nhial rɛy puɔ̱ɔ̱rä. Bi piny bɛ tuɔɔk kɛ wä bɛ kɔc. Duet cä ta̱a̱dɛ kɛ ɣöö kɛ ti duan, kɛ ti duat ti duan kɛ ni rɔ. Ɛ pua̱a̱r ti kɛl kɛɛl ti duan kɛ rɔ bikɛ rɔ yo̱o̱ duɔl gua̱a̱k kɛ lot ɣöö ci piny ɛ duet duet ci ɣɔw ci ca duet. Mi ca duet kɛ duet bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ duet jɛ la loc kɛ na ciëëni. Yɛn nɛy tɔ̱ mi cäŋ cia lɔ duɔth dee wec bia duɔth la ɣöö duundun kɛ ruel. Bi ŋuɛ̈tni diaal bikɛ loc ciëëni kɛ duet. Kä ba kaak ba kä jiäk kɛ cakɛ pith already kɛ pay ŋuan. Kɛ ɣöö ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱rä tëë wen ci kɛn pur. La guɛc kɛ ni ɣɔk kɛ kɛn nɛy ti la pur kɛ nɛy ti di̱t kɛn män. Ɛ jɛn mɔ lot ɣöö duet ɛ very important. Cɛ ta̱a̱dɛ kɛ ko̱r. Ɣöö duet ɛ jɛn paydan la ɣɔk kɛ lo̱c kɛ jɔk wi̱i̱ni. Bi ŋuɛ̈tni luny jɔk. And then pay wäl kɛl wal cɔl i̱ ko̱r paydan la ɣöth kɛ na La wuth kɛ ɣɔk kɛɛr kɛ jɛ. Ɛn i̱ wä lɔcdan ɛnɔ bä kur cop thi̱n in ko̱r ɛn wä. Duet, a transitional month associated with gathering cloud and return toward village life. So there are two important points dee yɛn ka understand. Ɛn duet puɔ̱n ni jɛn a transitional ɣöö tëë kam päth tɔ̱tɔ̱ tëë kiɛ tëë kɔr pay mɔ. Ɛ jɛn paydan la pua̱a̱r la kɛ raak gathering pua̱a̱r bikɛ rɔ duan. Ɣöö gathering cä ri kɛ nɛy ti ci rɔ duan ti ci rɔ mat gua̱a̱k kɛl. The cloud, and then kɛ luc nath jɔk cin, and that is it. Ɛ jɛn pay dhieec ɛn ɛmɔ. Wanɛ kä pay bäkɛl, pay bäkɛl cualɛ kor nyuɔt, a period of extended rain. Lot ɛ kor nyuɔt tëëkɛ lɔl mi gɔaa mi te rɛydɛ. Why do they call it kor nyuɔt? Cual kɛ jɛ kor nyuɔt kɛn kä nuɔ̱ɔ̱ri tëë wän. Ko jɛ nhial la dɛm thi̱n nhial mi piith ni bɛl. Ɣöö Kuoth cɛ ŋɔak cɛ kɛ rat päär. Rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ɛ jɛn kual ŋäcni päth. Ko la pay a tekɛ sign mi lotdɛ. Ba cu cɔl kɛ jɛ. Kor nyuɔt nhial la dɛm thi̱n kuey. Kä la dɛmɛ thim thim. Kä la ŋal dɛmɛ bɛ dɛm kä bɛ jiith. Kä bɛ luny jɔk kä bɛ dɛm kä bɛ jiith. Ca dɛmɛ lɔŋ. Nɔmɔ jɛn ɛ pieth bɛɛl. Piith ni juac mi cɛ kik lɛ a bɛɛl kä kua juac kɛ ɣöö kɛ bɛɛl kɛ juac already. Lot ɣöö kor nyuɔt, lot ɣöö mi nyut nyut cä ta̱a̱dɛ kɛ mi thap thap. Mi thap na mi wä kä luny jɔk wëë kä bëë. So jɛn extended rain. Extended rain mi nyuɔt mi ni ŋa̱t ni nhial mi thim thim. Ɛnɔ mi pur yɛn bɛ yɛ juɔc luaak. Kä jɛn ba cäŋ ci rɔ buk ɛ pɔk bä cɛ pɔkdu kɛɛliw te jɔɔdu cɛ ja luäŋ kɛ luaac la cuɔ̱ny ni jɛ. So mi cia ri̱i̱ŋ luaak bi rɔ nyɔk loc jɔk mi ŋuɔ lɔcdu kɛ puɔ̱r. Gua̱a̱mɔ la rɛk kɛ ni jɛ kɛ jol ɛ wee mi pith ni näk kɛ bɛl. Cualɛ kor nyuɔt. Pay yietni, a month of visible growth. What does pay yietni mean? Lot in ŋu pay yietni kä kɔn pay yietni. A pay nɛɛr ŋa yiet ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɛn pay naan la ruet mi la ruet kɛ juac diaal. Lot mi ci juac mi ci ɣa̱r mi ci ɛ nɛn. Kɛ jɛn pay ɛmɔ mi cä ki wut ruec kɛ lät ŋɔaani bi ŋa̱c ɣöö nɛnɛ pay ɛmɛ mɛ ci yiet ben jɔɔc thi̱n ɛ pay yietni. Lot ɣöö jɛn ɛ pay kä jɛn ɛ pay yietni, which is ɛ jɛn pay na la yiet ben lɛ nɛn kɛ thi̱n kiɛ yiet juacä. Kä niɛn ɛn jɛn na lot pay yietni jɛ. Pay yietni, which is a plural kä yiet. Banɛ ben kä pay bädäk, pay bädäk cualɛ thor. Tha̱a̱ŋ gua̱thni tëëkɛ nickname. Ba cɔl i̱ thɔr nyuey. Thɔr nyuey cä ta̱a̱dɛ kɛ ciaŋ kiɛ kɛ tuɔɔk, kɛ tuɔɔkɛ. Puɔ̱ny ciötdɛ dee cualɛ thor. Kuëlɛ thɔr ŋu jɛn, thɔr ni nyueyni. Nyueyni tɔrɔ bäkɛ wä neth, nyueyni tɔrɔ bäkɛ kä bɛl. Bɛl kiɛn bɛl ca pur i̱ kakä. Kɛ jɛn gua̱th la tuɔɔk nyuaar rɔɔny. Ɛ gaat diaal ɛmɛ nɛy ti di̱t. Kä kɛ kui̱ kɛ ɣöö la bɛl ni ŋuan, I mean, la rɔc ni ŋuan nyuaykɛ. Ko la cärɛ mi thilɛ ŋɔak ti ŋuan ca la na te gi̱rɛ ko ɛ mi jiɛn ɛ mi cuɔɔk rɛy wec. La ka nööŋ kɛ buur ri̱i̱th mi di̱i̱t ba kɛ nööŋ luaak ba kɛ nööŋ ŋuɛ̈ni. Wä dhɔl kɛ nööŋ rɛy ka̱a̱ni kä ti la cɔal i̱ kueth thuli. Bɛl kɔn tin ti la lɔk ɛ yi̱tkiɛn kɛnɛ tin ci run, tin kän tin ci pel kä ɣöö bikɛ tekɛ kɛ dɛy. Tɔ̱tɔ̱ ba kɛ go̱o̱r dhɔr i̱ ka̱n ba kɛ nuŋ wɛni bi kɛn kɛ bɛ nyuɛy. So kɛn nyuɛyni kɛn kɔn i̱ kɛn kɛ nyuɛy kɛ gua̱a̱ny ca kɛ yak thi̱n. Ala thɔc la ya la tua̱cda lath kɛ thi̱n. Mi wä nhial wä dɛm bɛ kɛ thɔr kɛn nyuɛyni tɔ̱tɔ̱ bikɛ ben ni nhial bikɛ lɔk. So cua kɛ yu cɔl ɛ wee thɔr nyuɛy. Thor, Thor Nyuey. Ɣän i̱ wä lɔcdan lo̱k gaat dämaar. Pay bä ŋuan cualɛ Tɛɛr, pay ɛmɛ. Tɛɛr, a dramatic month of unstable weather and near the completion. Wanɛ mɔ tëëkɛ mi la tuɔɔk rɛy Tɛɛr ɛmɛ kual cɔl i̱ Tɛɛr kɛ jɛ. Bi wut ma cual i̱ Nhial bɛ dɛm cɛ thia̱k kɛ Nhial i̱ bɛ ŋuɔɔk kɛ jɛn pay ɛmɔ. Bɛ tekɛ jiɔam mi di̱i̱t mi put jiɔam ɛmɔ. La kɛn rom kɛn Nhial, especially kɛ buak ca̱ŋ nan. Bi Nhial bɛ dɛm. Kä bi jiɔam bɛ puɔt. Jiɔam put kɛɛl kɛ ŋa̱t kɛ Nhial. So bɛ juac diaal ti nyin ŋuan bɛ kɛ buɔk. Kä bɛ bɛl bɛ kɛ kueth. Ɛ jɛn gua̱a̱k kä kueth thul la bä thi̱n ɛlɔ̱ŋ. So bɛ bɛl bɛ kɛ kueth. Kɛ kɔr gua̱th ɛmɔ ba cɔl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri wä nɛnɛ i̱ nyieeny ni Nhial kɛnɛ, nyieeny ni Nhial kɛnɛ jiɔam. A jɛn kual cɔl i̱ Tɛɛr ko la kä rac juɔc according kä Nuer understanding. La kä rac juɔc jɛn bɛ Nhial bɛ juɔc, bɛ juɔc, bɛ juɔc, bɛ jiɔam bɛ lɛ ni juɔc. By the end, lot ɣöö ba Nhial ba defeated. Ɛŋa? Ɛ jiɔam. Ɛ jɛn mi kula ŋuɔɔk Nhial kä kɔn nɛy ti naath. Ba wee ci jiɔam mi ci ŋuɔɔk. Ɛ jɛn in kual ɛ tuɔɔk ni pay kä ɣööl män ala päth tin ɛn cin män. Ɛ jɛn kual ɛ tuɔɔk ni ruɔ̱n kɛ jɛ. This is the reason kä ɣöö jɛn gua̱a̱th la ŋuɔɔk kɛ Nhial. Cua cu ka̱n kɛ luɔr ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn pay jiɔam in ba tuɔɔk ni jiɔam. Ba tuɔɔk kɛ jɛn jiɔam ɛmɔ kɛ cäŋ kä 21. Wä kä cäŋ 23. Cɛ kɛ Nhial ɛ, I mean, yeah, cäŋ wä cäŋ 23. So gua̱a̱th ɛmɔ bɛ ka̱n ɛn ɛmɔ la ɣöö jɛn ɛmäi. Ɛ wä ni kä pay diɔ̱k cäŋ 21 kɛ cäŋ 22. Ba pay mi ba nyɔk ŋuɔk kui̱ mi ɣöö ci ni mi cɛ wa kui̱ tɔ̱. Ruel ɛ wä ni kä pay bädäk. A kɛn lät kɔn ca lat rɛy päth ni kɔn, which is a very beautiful, duundɛ mëë lar kɛ wut mi la cɔal kɛ Ŋundɛŋ i̱ jɛn in jiɛk Kuɔth mi guic ram kɛɛl. Ŋundɛŋ tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ko jɛn mi lat mi dee na tek kä guic kɛ ni kɛ wäŋ nath. Without any interest kä nɛy ti kɔn in kul go̱o̱r ko dee kɛ nɔmɔ dee kɛn kan. Te riet Ŋundɛŋ i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Jiɛk Kuɔth mi guic ram kɛɛl. Ko ji̱n mi guic duɔ̱ɔ̱r nɔmɔ gɔaa dee na luäk. Kä wa mi lat kɛ jɛ jɔ̱ɔ̱r. Ŋot dee ji̱n ram naan la duɔ̱ɔ̱r. Mi thil i̱ mi la cɔl i̱ do̱t. Bi give up ko ti ŋi̱n ŋuan kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri dee na luäk. La ji̱ kɛ la kɛn give up ko la ya la kɛn a guic ala ɣöö cä rɛ mi yak kɛ nikɛ. Ŋi̱i̱c ji̱ nɛy ti ci kɛn go̱o̱r bi kɛ ŋi̱i̱c ji̱n mi ji̱n ti cir. Kä wa mi kueth kɛ ji̱ ɛ dholi kiɛ ŋɛr kɛ ji̱. Kiɛ la̱t ji̱ kä ti jiäk rɛy kɛ lath di ŋi̱i̱c di. Mi ti kɛ min in wɛy di resign. Kɛ ɣöö min da̱a̱n in lät i̱ cɛ wä lɔcdiɛn kukɛ lät kɛ ɣöö ŋu. Kɛ kui̱ ɣöö ji̱n ji̱n volunteer la by yourself ciɛ bɛ ta̱a̱. I don't care. Kɛ ɣöö ciɛ jɛn my first thing ɣöö bä involve kä mi dee nuɔ̱ɔ̱r lät kä gɔɔy. La ŋa̱l bɔl, la ŋa̱l involve thiak, la ŋa̱l wa̱a̱ kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö mi ruac na dee lar kiɛ dee lar bol pɔl tharɛ. I̱ kiɛ nhɔk wecdiɛn. Kiɛ nhɔk nɛɛkiɛn. Dee lar inɔ. Kɛ ɣöö la duɔ̱ɔ̱r latdä la ɣöö thilɛ mi göörä kä raan kä tiɛmɛ jɛ kä la latdä ɛ bɛ puɔth ɛ tec. So ɛ jɛn mi luɔth tɛɛr ɛn ɛmɔ, tɛɛr ɛ kam jam kɛnɛ nhial. Mi ca nhial joc bi nhial cu ŋuɔk. Bi dɛm nhial bi cu thok, bi jiɔm bi rɔɔd cu tok kɛ ɣöö bi. So wandɛ kä last. Tëëkɛ nɛy ti ciɛ lath jiäk, I will correct them. Kɛ ɣöö ciɛ jɛn lotdi. Tëëkɛ nɛy ti ciɛ lath, lath buɔɔr, lath buɔɔr ala ɣöö nɛnɛ. Ca B bä ca moc kɛ ɣɔl da̱rä kɛ R, which is a wrong. Thilɛ mi cɔal i̱ lath buɔɔr. Jɛn ɛ lath bo̱o̱r, ɛ bo̱o̱r, bo̱o̱r la buay ɣɔaa. Ɛ pay ɛmɛ cɔal ɛ lath ko pay mi la thuk kɛ lät nuɔ̱ɔ̱rä. Bi na cu lath dɔ̱ liɛp ru ba bɛl ba kɛ ŋɛr kä jɛn pay la ŋɛr kɛ bɛl bä at the same time. Bi na cu lath thi̱n. Ba bol ba kɛ cu wee mi tuɔk kɛ ɣöö ba kɛ pua̱t. Ba ɣɔ̱k kuth ba kɛ tuɔk kɛ ɣöö ba kɛ näk. And then ba kuän tëë thaar ba kɛ tuɔk kɛ ɣöö ba kɛ lat. And then ba go̱r bä ba nyier dee kɛ mut thi̱n. Gua̱a̱th ɔ ba ŋa̱a̱ri ba kɛ tuɔk kɛ ɣöö ba kɛ ŋa̱a̱r ɛ dhɔl, ɛ dholi tin ŋuɛ̈tni nyier tin ŋuɛ̈tni dhɔli. So bi kɛn kɛ joc gua̱th ni kɛn la tekɛ thi̱n ba ŋa̱a̱r ɔ ba kɛ joc kɛ wäär. Ku ci ɣɔw ci buay gua̱th guɔ̱ɔ̱k ni kɔn ni la tekɛ ley. Ti la naath ɔ pen ɣöö dee na ja̱l. Cikɛ cu ɣööŋ ca kɛ nɛn kɛ ɣöö ca thär wi̱i̱ni kiɛ thär tiecni. Ca kɛ dal kɛ mac. Ala ɣöö ci ɣɔw ɣööŋ. Ɛ jɛn bɛ yut tekɛ bo̱o̱r mi thil pa̱r. Bo̱o̱r mi bɔy pak mi mɛɛr ɣɔw. Banɛ jɛ cɔl ɣöö ɛ lath bo̱o̱r. The month of sorghum harvest and social celebration. You know, this is what it mean. A month of sorghum, sorghum pa bɛl an a kɔn a cɔl i̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn pay la ŋɛɛr kɛ bɛl. Kä jɛn pay na la lat kɛ social celebration. Ciɛ kɛ tin pay lat kuän nyiet kɛnɛ näk ɣɔɔk kɛ pali. Tɔ diaal tɔ bakɛ tok kɛ bakɛ la rɛydɛ. Thilɛ pay ni den mi dee kɛ la̱th thi̱n gɔlä ɛ jɛn pay ɛmɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn mi moc nuɔ̱ɔ̱r ɣöö bikɛ päth kɛn bi kɛn kɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö te rɛydiɛn kɛ ti la tuɔɔk rɛydiɛn ti ba la̱th thi̱n. In wi̱c bikɛ remember kɛ kɛ. Ku thiec la ɣöö te di. Ciɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ mɛ nuɔ̱ɔ̱r ci wun dɔɔrɛ. Nuɔ̱ɔ̱r lat jɔɔr ci ben dɔɔrɛ kɛɛliw. Den päth kɔn kulɛ remember di kä tëë la kɔn ka lät ci kɔn kɛ lɛ la̱t. Amäni ɛ gat kɔn dee wi̱c wi̱n mi bä. Cɛ thil ti lɛ la̱t cɛ kɛ lät ti ti la̱t kɛ ti. Kɛ ɣöö ci ciaŋ dual cɛ te thi̱n kä ci kuën cikɛ dak. Kä cɛ thil ɣɔk ti lɛ lɛ naak kunh, ɣɔk kunh ti naakɛ. Kä ci na lɛ cieŋ rɛy bi linyni. Kä ti cien tɔ̱rɔ dee kulɛ remember di kɛ päth kɔn mi wee wä tey a kän kɔn kɛ understand. Ba diɛw jɛ cä lat mi gɔaa cä lät kä kɔn. Kɛ cäŋ raan bia jek kɛ ruɔ̱t ni jäny Bol Nyaŋ. Bia ŋa̱c wä nɛnɛ ca lät kä lat mi gɔaa. Ɛ gua̱ndun ni Ustaz Bol. Cä my time cä la̱thin. Kɛ ɣöö bä go̱o̱r kɔn lɛ tɔr ba kɛ gɔ̱r bikɛ ben ala bok kä Lat Jɔr Dream Heritage Foundation. In which bɛ nyoth kɛ wun ɛnɛ canɛ duɔ̱ɔ̱r canɛ lät kä Nuääri. Ɛ jɛn mi bi kɔn kulɛ keep kɛ ɣöö ti̱ti̱ ba kɛ ŋi̱eec duël gɔ̱r kɛ kɔr gua̱th mi a bi beni. Mi cäŋ ciɛ wä ki̱n ɛ tëk kɔnɛ. Generation ɛmɛ dap kɔn ɛmɛ. Bi kɛn ɛ lɔ jiäk ɣöö thok nath yɛ very important. Kɛn all this ba kɛ jiäk gua̱th tin kɔn i̱ ca kɛ rial kä thi̱n. Bi kɛn jiäk ni duɔ̱ɔ̱p mi ca to̱l ɛ ji̱kɛ. Bikɛ jäl war wɛŋ, war wɛŋ mi thil mi bi ciötdiɛn gɔɔk thi̱n. This is our job to promote thok nath. Kɛn i̱ banɛ jakä jɛ, banɛ jɛ jakä ɣöö nɛnɛ ɛ thokdan. Kä banɛ nɛy kɔ̱kiɛn banɛ kɛ kɔn bi ni ɣöö kɔn te nɛy kɛ thok. Mi tekɛ ŋɔak diaal ti cien ti te nɛy ni kɛ päth kɔ. Ti tekɛ ciööt ti lat kɛ ŋɔak kɛ kɛ. Ba kɔn ŋa̱c kɔn ji̱ dhɔaar kiɛ kɔn nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Ci kɔn buɔ̱mdan bi lat kɛ thuk kɔn ni ciaŋ kɔn nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m kɔn yɛn bia buɔ̱m kä juäl lun wuni mi ca ŋok. Bi jal ala juäl juɔc lo̱do̱ cɛ bia buɔ̱m ɛ bi ŋu lɛl. Kɛ kui̱c mɔ dee nɛy yɛ cuɔm kä ɣöö nhɔakni dhɔran nhɔk puɔ̱nydu. Cɛrkɛ mi nhɔk wecdu mɔ, nhɔk wecdu cɛrkɛ mi nhɔk puɔ̱nydu mɔ. You see, that is the slogan. Mi banɛ rɔ encourage kɛ jɛ kɛ thok nath. Kä tin kɔn lät kɔn kɛ ɣöö nhɔk puɔ̱nydu, nhɔk wec, I mean, nhɔk wecdu cɛrkɛ mi nhɔk rɔɔdu mɔ, nhɔk puɔ̱nydu mɔ. Okay, now wanɛ kä kur, ɛŋu mi lot kurɛ? Pay mi cɔal i̱ kur. Mi lut kurɛ. Ɣöö pay ɛmɔ ca juac diaal tin thieek kɛ thɔr wi̱c, kɛ tin thieek kɛ rɛy cieŋ, tin thieek kɛ village. Ca kɛ waŋ. Lut ni ci ley cikɛ rɔ yuɔth jɔk puɔ̱ny cieŋ. Ca rɔny ca kɛ cɛc kɛ ɣöö ca ka̱a̱k ca kɛ ŋɛr. Ca ɣɔ̱k ca kɛ lɔc rɛy ka̱a̱ni wäk nyuɛ̈ɛ̈k kɛ to̱ŋ bɛɛl. Ci ɣɔ̱k kɛ pi̱ri̱ kɛ ɣöö bikɛ ti jäl ɔ la thilɛ mi gaŋkɛ ci ka war wɛŋ. La kɛn nin jɔɔr bikɛ wä go̱o̱r ni kɛ ruun ni wäär mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱l ɛ bä tekɛ dalä. Kä ni wä la ka yi̱n kɛ tet kɛ ɣöö te ley tekɛ thi̱n. Wanɛ mɔ ci piny ca kur. Kɛ waŋ in ca waŋ ni tec min, I mean, min ca waŋ ni juaac kɛ ŋa̱th naan la jɔɔc la ɣöö ci piny ɛ jök. Kä nhial wuni mi bɔy ni pay kä rɔaadɛ. Ci lät diaal kiɛ ŋa̱r diaal ca kɛ kap raar. And then ca ŋa̱t ca loc ɣɔ̱k ca kɛ jɔp ni kɛn pay bäŋuan. And then kɛ pay wäl ca kɛ la̱th kä ŋa̱t i̱ ca kɛ cuɔt rɛy gɔal di ca kɛ cuɔt thi̱n kɛ ɣöö bi kulɛ buɔ̱m. Kä ba wä mi kuac kɛ kɛ kä ŋuɛ̈k kɛ kɛ. Mi ca ŋuɛ̈k kɛ cɛ thuɔ̱k ba cuɔt rɛy gɔal inɔ. Kɛ jɛn pay wäl kɛl ɔ ba ɣɔ̱k. Ba kɛ wä thuk ni lueeni ba kɛ naŋ piny. In kula wä jɔam. Ɛ kɛl mi la very important rɛydɛ ɛn pay wäl kɛl. Kɛ wä jɛ pay naan la tuɔɔk kɛ wä bi ŋuɛ̈tni bikɛ ɣöth kɛ jɛ rɛy cieŋ. Kulɛ ɣöth toc. But ca toc ca bi cop. Ŋun na bi na pee wäth jɔamni. Ɛ kɛl mi gɔaa kä kur kiɛ min cɔal kɛ jɛ nɔ. Min dɔ̱diɛn kä jɛn kur ɛmɔ. Ci päth cattle camp cɛ ku jɔɔc, and then ci päth fishing cɛ jɔɔc, jɛn pay naan la tuɔɔk kɛ ba rɛy ci ba kɛ may. Te rɛydɛ kɛ two events. Päth cattle camp kɛnɛ päth fishing month. Ɛ jɛn pay ɛmɔ. Kur jɛn pay wäl kɛl. Banɛ ben kä pay wäl rɛw. Pay wäl rɛw bɛ cua, pay wäl rɛw ba jɛn tiöp in di̱i̱t, which is cɛ rɔ associate with cold and calm wind. The important kä kɔn ci ma min ŋäc kɔn in di̱i̱t ci ma ŋa̱c ci ma Christian ci ben kä kɔn. Tin kɔn ti la tuɔɔk kɛ jɛ kiɛ ti ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛ kɔc yua bi piny bɛ kɔc ɛ thei. Kä jiɔam bɛ tekɛ jiɔam ɛ kɔc kɔc mi bi. Bi jiɔam bɛ kɔc ɛ thei kä bi ɣɔw ba mäl mäl. Bi ɣɔw tekɛ ruur ti ŋuan ti goc kɔn kɛ ɣɔw ca cor. Banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö canɛ cop kä tiöp in di̱i̱t. In la guut päth da̱ŋ wäl rɛw kä Nuäär. Ɛn i̱ dee rɔ liak kɛ kɔn can tekɛ päth da̱ŋ wäl rɛw ciɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ɛn i̱ duɔl a kuɔk ni ithin kɛ tëë ciɛ ɣöö tëë mi lɛ rɔɔdɛ kä rɔaadɛ. Kä ji̱ ram mi lɛ duɔɔr thilɛ mi dee rɔɔdɛ liak kɛ jɛ. I̱ cɛ duɔɔr i̱ cɛ lat kɛ jɛn i̱ ci Kuoth kulɛ cak kɛ jɛ, you have to do it. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n luak yɛ kɛ nɛy ti ŋuan, luak yɛ kɛ ti ŋuan, tëëkɛ nɛy ti gaŋ dhɔran te ti kɛ ko̱r ti li̱w ni ciaŋ i̱ mi la kɔn ka liŋɛ. Tëëkɛ nɛy ti jäl rɛy ca̱ŋ ti go̱rkɛ na mi̱th ti kak ley kä mäy. Kä tëëkɛ nɛy ti pur ti puɔ̱rkɛ bɛl, puɔ̱rkɛ na bɛl. Kɛ ɣöö bi na tëk kɛ yieen ɣɔ̱k. Te di mi canɛ kɛ päl kɛ ti cien tɔrɔ. Canɛ ben kɛ nɛnɛ bɛ tek kɛ nɛy ti ŋi̱eec kɛ naath ti ciɛɛri. Kä bɛ te nɛy ti la̱t kɛ naath kä yio̱w, bɛ te nɛy ti la̱t kɛ naath kä bɛl, bɛ te nɛy ti lät gua̱th ni kɔ̱kiɛn ciɛ mɛ lät kɔn gua̱th ni ti kɔ̱kiɛn ti gööl. Jɛn mi la cɔl job description ni mɔ. Duno ti ci rɛ mɛ kuɛ la ti ci mi volunteer mi la dunu la ji̱n. Okay, te di banɛ wä kä number ɛn bäkɛliɛn. Direct answer below the Nuer month. Thiecni ti ca thiec na mi wi̱c wä jiäk ni bi kuɛn kä bɛ wä lɔcdu. Thiakɛ lɔŋ. So cɛ lar the first rain. is what month? Luɔt ɛ guak. The first N is guak. The wedding month is lath bo̱o̱r, pay na la kuän kɛ na. Pay wäl. The third government harvest ɛ pay wäl bä. Pay wäl tëëkɛ rɛw. Tëëkɛ kuën kä tëëkɛ ŋer bɛɛl. And then the hottest month ɛ pɛt, pay leth jɛn lɔŋ kä Nuɔɔr, pay mi yɔal pɛt. The first fishing month is kur. The month of love in the first cattle camp is kur. The month of calm wind is tiop indeed. So the last reading kɛ last show kä kɔn to today kɛ cäŋ 23 kä pay ŋuan ɛmɛ, ruɔ̱n 2026. Banɛ cuɔ̱ŋ kä conclusion kä chapter 3 part 2. Bi kɔn cuɔ̱ŋ kä conclusion right now. Let me read it and then we will be closed. The Nuer concept of space and time show that the calendar is inseparable from the land. Ɛŋu mi lär ɛ kɔn cɛ kɔn jiök nɛnɛ, kuën ŋa̱t kä kuën calendar Nuɔɔri la time diɛn. Jɛn cɛ rɔɔdɛ dääk kä rɛw kä ciaŋ muɔ̱ɔ̱n in cɛŋ kɛn ni mundiɛn. Lundɛ ɔ kɛl. Month is not merely a point in sequence. So lundɛ ɔ päth Nuɔɔrä ca lundɛ ɔ cier kɛ ta̱a̱ na la kuɛn kɛ päth. Wi̱i̱ni wä kɛn kɛ päth ji̱ liŋ li̱ni tin kuɛn kɛ kä ɣöö nɛnɛ. Pay ɛmɛ cɛ ben kä ni̱n kɛ kɛn tin. Ciɛ jɛn daan lät kɛ päth Nuɔɔrä ca kɛ kuɛn in sequence. It is a condition of life, but jɛn kɛn päth Nuɔɔrä a condition kä life. Tëëkɛ naan in tëëkɛ kɛ. Tëëkɛ Nuɔɔri, a jɛn tëëkɛ naan in ca cɔɔl ni päth ɛ kɛn. Through the season and the month, the people of Chiang Nas understand movement, cultivation, fishing, cattle life, marriage, and memory. Those are the end. Wun ɛnɛ rɛy rol nath tin kɔn in ku kɛn understand tin kual cɔl ni päth kiɛn ɛ kɛn. So kɛn people kä ti lɛc naath ku kɛn understand kɛ jal jäl kɛ ŋɔak, jal jäl kɛ ɣɔ̱kiɛn, kɛ puɔr kɛ ka̱a̱kiɛn, kɛ mäc mac kɛ rɛykiɛn, kɛ tëk kɛ ɣɔ̱kiɛn, kɛ kuëni kuan kɛ nyiëëkiɛn, kɛ kuan kɛ rɔ, kɛ tin car kɛ kɛn. Memory. Ala wä mi tëëk mi ci wä ni wal bi nyɔk mi car yɛ. So kɛ kɛn kɔn tin luɔt kɛ päth kɔn kɛ tɔ̱tɔ̱. Mi in wi̱c päth kɔn tekɛ kɛ value. Kɛ ɣöö mi kui̱ci ciɛ dee lar i̱ mi gɔaa. Mi la raan a lar gɔaa mi nhɔki. Kɛn mi ci nɛn kiɛ ciɛ liŋ. Duundɛ ɣöö banɛ yɛ kuɔk rɔ. Wut ëë dan nɛ kuɔk jɛ nyan thɔn kä lo̱ŋ i̱ nɛ kuɔk yɛ mɔ mi cia nhɔk. Kɛn päth ti bi wä lät ba kä lät. Tëëdi banɛ malan banɛ jɛ kam rɔ kɛ ɣöö cɛ mi dan go̱o̱rä bä lät kä kɔn kiɛ bä la̱r yɛ banɛ nyuak kɛɛl kɛ cäŋ wal mɛ kɛ kui̱ päth ni Nuɔɔrä. Go̱o̱r kɔn promotion kä any organization. Kä yɛn ji̱ lueeni tin kɔn in tekɛ luee kuthni. Kɛ ɣöö luee kuthni ɛ kɛ la duël gɔ̱rä dan tɔ. Ɣän cä bi ruac kɛ kui̱ community, kɛ community. Kɛ gua̱th lat kɛ ni thiathɛ thi̱n. Nyin ko̱o̱ri kɛnɛ nyin gɛmni kɛ nyin nyiri kɛ nyin tili. Lotdɛ ci gua̱a̱th mi latkɛ ti ciɛ tɔ̱tɔ̱ thi̱n. Ci development ca wëë mi wëë rɛydɛ. Ɣän yɛn gaat di tin la pastor luaak Kuɔth lueek kuth ni kɔn. Dee yɛn lat ɛmɛ bä dee yɛn kɔn lor kɛ jɛ kä ɣöö kuëë lar mi wi̱i̱ rɛy luaak Kuɔth. Go̱o̱rɛ jɛ bi announcement bi thop kɛ paydan in pal kɛ yɛ kɛ cäŋ in dan in te in lat lät yɛn in ruac yɛn thi̱n. And then kɛ ruɔn ciɛ kɛ pal kä pay ŋuan. Ŋot bi yɛn a lär na wun ɛmɛ. Ɛ guak ɛ bɛr ɣaat anyway. No i̱ banɛ kɛ cɔl i̱ guakni i̱ kiɛ duɔ̱ɔ̱rni. So cia ŋi̱i̱c canɛ ŋi̱i̱c rɔ canɛ wä kä calendar kä Gregorian calendar kä ɣöö cio̱tkɛ i̱ month 12 or kiɛ 11, April 11, 1926. So kä kɔn ɛ bɛr ɣaat kɛ ɣöö banɛ follow. Duŋni ɣöö ɛ duŋdan kɛ ci duŋdu ca bɛc ɛ lɛl ŋu. Tɛmɛ bi mɔŋdan bɛ thuɔ̱k kä päth. Mi nɔŋ di lar rɛy nɛmɛ kä tha̱a̱ŋ gua̱th ni tëëkɛ group mi ci rɔɔdɛ ciay raar kɛ ɣöö ɛn mi lät nuɔ̱ɔ̱r jɛ la tëëkɛ cuɛ̈ɛ̈k. Mi ca ji̱ nɛn i̱ ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ tuɔɔk cɛ kɛ min cä yɛ la description ɛ tuk ɛ tuɔɔk kɛ ɣöö bi päth ti bikɛ ben raar. Cɛ tekɛ nɛy ti ci rɔ bi moc kɛ gang diɛn kɛ group diɛn go̱lä ti lar kɛ jɛ nɛnɛ. I̱ päth tɔ ciɛ kɛn gua̱a̱rdiɛn. Ci kɛn lar kuëë lar i̱ September ci kɛn lath kä October. Ca October ca wä lath kä ŋa̱t kä November. Ca November ca wä lath kä tiöp in di̱i̱t la December. That was the problem dan in ci tuɔɔk ko̱m ti la kɔn ɣal läni ciaŋ ɛn duɔɔk la grow within the problem. So kɛ kui̱c ɛmɔ ɣän ni kä kua̱r wä kɛɛl mɛ cɛ ram mi ba la gakɛ. Mi ji̱n ti kɛ ka̱n mi kuoth somewhere, you are welcome. Bi wä rum ni tut gua bi wä rum thin. Especially ciɛ kɛ group ya thin a cɛ la lar tekɛ kɛ tɛt jakdiɛn mi lät kɛn. That was the problem. Kɔn ni la kɔn moc kɛ riɛk ni ciaŋ. Ko thilɛ ram mi la pal kɛ latdɛ. Kuëë lat ba ji̱ kulɛ follow kiɛ ba ji̱ thank you mɔ ci lat ɔ. I̱ gɔaa kɛ kɔn. No ram ɛmɔ ma di thank bɛ wä ka̱n jɛ bɛ wä ka̱n illegally. And then bɛ wä bɛ raar kɛ strategic dɛ mi ci lar inɛ mɛ duun bɛ kulɛ nuŋ argument. Which is a very bad kä kɔn. Ɛ jɛn mi tekɛ movement kɔn bä the same thing. Bi rɔ jiɛc ɛ wal ɛ ti kɛ movement bi rat diɛn bɛ even yath thin instead bi rɔ moc kɛ duun ɛ dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö wecdan ɛmɛ ŋuan lätkɛ kä ŋuan ji̱kɛ. Mi ciɛ ji̱k bi rɔ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi lät mi ɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱rä bi rɔ moc kɛ kɛl mi bi la̱t. Nɔmɔ ŋot bä ba ji̱ ŋa̱c thi̱n ci na lät kä duɔ̱ɔ̱r. Instead bi wä ŋuaŋ, bi wä riɛl, bi wä ŋuaŋ ni raan, bi wä ŋuaŋ ni nyaal, bi wä ŋak ni nyaal. Which is bad. Ni bi ruacdan banɛ gäk bɛ thuɔk nɔnɔ. Bia buut kɛ mal kiɛ bia niɛn kɛ mal. Kɛ ciöt maktabadan in di̱i̱t ni Lat Jɔr Dream Eastern Jikäny community. So kɛ kui̱c mɔ banɛ mal da̱a̱k. Ɣän dämandun kiɛ guandun Ustaz Bol. Wut mi tekɛ buɔ̱m kɛ luth kɛ päläkä kɛ ŋa̱th. Mäni ŋɔak ni ɣöö kɛn wut mi diɔ̱k ba̱ny wi̱c. Cak kɛ wee malɛ. Ani mal tekɛ kɔn kɛɛl. Ruacdan cɛ thuɔ̱k. Ɛnɔnɔ.